Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ кадӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Ставсянь отсӧг. Коді кысьӧ, коді ачыс оз кӧ кысьы ньӧбисны. Республикаса олысьяс водзӧ чукӧртӧны эмбур мобилизуйтӧмаяслы. Лоас ставыс ас. Приблизительная стоимость строительства хранилищ мы оцениваем в 200 миллионов рублей. Регионса юралысь тшӧктӧ матысса вит воӧ могмӧдны республика ас йӧв-яйӧн. Ставыс ас сайын. Стало, да, чище, люди довольны. Кӧрткерӧсса водзмӧстчысьяс олӧмӧ пӧртӧны йӧзкостса уджтасъяс. Тавося 10 тылысьӧн республикаса дзоньвидзалунӧ юкӧнӧ воисны 282 бурдӧдысь да 803 морт шӧр персоналысь. Стрӧитӧны да вӧчӧны проектъяс 27 инын, на лыдын и нацпроектъяс серти. Регионса веськӧдлысь петкӧдчис докладӧн совещание дырйи, мыйӧн юрнуӧдіс Россияса генеральнӧй прокурорӧс вежысь Алексей Захаров. Ӧти пасйӧдъяс пиысь — лекарствоӧн могмӧдӧм. Сідз, 21-ӧд во пом кежлӧ вӧлі 30 сюрс могмӧдтӧм рецепт, а ӧні сӧмын 219. И артмис тайӧс вӧчны тшӧтш и прокуратура отсӧгӧн. Мы действительно здесь провели достаточно большую работу и перешли на совершенно иную модель по закупке препаратов. Здесь хочу сказать, что была очень серьёзная проведена работа, в том числе предварительная, где мы работали рука об руку с прокуратурой. И для чего? Именно для того, чтобы отработать модель единственного поставщика. Причём не просто со стороны, а единственного поставщика, у которого отработаны и логистика, и складская вся база. А это единственный у нас поставщик, это наш ГУП республиканской аптеки. Нӧшта ӧти туйвизь — ФАПъяс стрӧитӧм. Комиын восьтісны кык модульнӧй бурдӧдчанін. Найӧ куим пӧв донтӧмджыкӧсь, доныс 10 миллион шайт. Та кындзи вайны да чукӧртны позьӧ быдлаӧ. Но нацпроект серти ӧтув сьӧмӧн могмӧдӧм та кузя абу. Рӧскодсӧ ас вылас босьтӧ республика. Ставнас таво мӧвпалӧны панны удж 19 ФАПын, 15-ыс зільӧны нин. Регион озырмӧ и медицина эмбурӧн. И здесь очень важно, что это оборудование уникальное, эндоскопическое, диагностическое, рентгеновское. Также приобретено 191 автомобиль скорой медицинской помощи. На самом деле парк был изношен просто в ноль. Уже автомобили амортизировались по второму, по третьему кругу. Поэтому, конечно, 191 автомобиль — это очень серьёзное оздоровление автопарка, ну и, соответственно, улучшение качества работы и медицинского персонала, и доставки наших пациентов. Сӧн шӧрин да юкӧнъяс бӧръя нёль воӧ босьтісны 280 эмбур, на лыдын и ангиограф, компьютернӧй томограф, УЗИ аппаратъяс, реабилитация эмбур, ИВЛ-яс. Кыдзи пасйис юралысь, коронавирускӧд йитчӧм пандемия эрдӧдіс омӧль инъяс, эз тырмыны кислород станцияяс. Но сьӧкыд кадӧ артмис восьтыны квайтӧс. Владимир Уйба пасйис, мый мытшӧдъяс венӧ регионса веськӧдлан котыр. Лои вуджӧдӧма и лыдпаса ӧтувъя платформа вылӧ. Содӧны уджалысьяс, «Земский доктор» уджтас серти ньӧбӧны оланінъяс либӧ кӧртымалӧны найӧс. А 2023-ӧд воын мӧвпалӧны стрӧитны медикъяслы ас керкаяс. «Добрая республика» фонд вайис 240 килограмм дӧра Сыктывкарса политехническӧй техникумӧ. Сыысь студентъяс да велӧдысьяс вурасны шоныд паськӧм мобилизуйтӧм салдатъяслы. Сегодня мы получили флис. Миянлы вайисны флис, мед вурим толстовкаяс миян боечьяслы. Тайӧ лоӧ миян пай салдатъяслы отсӧгӧн. Та кындзи ми нӧшта пырӧдчам уна акцияӧ, вурим водзын носилкияс, мед позис ранитчӧмаясӧс кыскавны. Техникумын эм цехъяс, кӧні велӧдӧны вурсьысьяс вылӧ. Уджыс уна, но кӧсйысьӧны паськӧм вурны ас кадӧ. Казьтышта, «Добрая республика» чукӧртӧ сьӧм салдатъяслы отсӧг вылӧ. Отсасьӧны олысьяс, котыръяс, артмис нин ньӧбны резина сапӧгъяс, аптечкаяс. Фондлӧн реквизитъяс тіян экран вылын. Уджыс нуӧдсьӧ «Мы вместе» проект подулын юралысь да правительстволӧн вӧзйӧм серти. Республикаса олысьяс водзӧ чукӧртӧны гуманитарнӧй отсӧг миян боечьяслы, кодъяс талун нуӧны служба юкӧна мобилизация подулын. Йӧзыс асьныс ӧтувтчӧны, мед ыстыны фронт вылӧ колана паськӧм, эмбур да сёян. Регыд Выль во, тайӧ гаж водзын миян салдатъяслы торйӧн нимкодь лоӧ паныдавны козинъяс чужан муысь. Павел Королёв паныдасьліс накӧд, коді тӧждысьӧ зонъяс вӧсна. Донбасслӧн доброволечьяслӧн ӧтмунӧмлӧн гуманитарнӧй отсӧг чукӧртан пункт уджалӧ Старовскӧй нима уличын. Йӧзлӧн ордымыс, кыдзи шуласны, татчӧ оз тыр. Вайӧны шоныд кӧлуй, пӧнаръяс, сапёрнӧй зыръяс да уна мукӧдтор. Отсӧг чукӧртысьяс пасйӧны, салдатъяслӧн ставыс тырмымӧн. Но тышын вермас унатор лоны, этшӧ кӧда овлӧ, мый эмбур вермас сотчыны либӧ вошны. Знаете, ну, хватать хватает всего, но единственное, что... Збыль вылас кӧ, налӧн ставыс тырмымӧн, но тыш либӧ артиллериялӧн лыйлӧм бӧрын мыйкӧ вермас жугавны, сотчыны. Гӧгӧрвоана, мый медся ёна колӧны рация, квадрокоптер, пемыдын аддзан приборъяс. Неважӧн звӧнитлісны да корисны автомат бердӧ глушитель гартлан пысъяс. А медым судзӧдны бӧръясӧ, ковмас корсьны кужысь токарьӧс, мый сямас вӧчны татшӧм детальяс. А сэк кості киподтуя Сыктывдінса аньяс кыӧны миян боечьяслы вурун носки. Шоныд козинъяс чукӧртан пункт восьтісны районса библиотекаын. Медводдза партия мӧдӧдісны нин, та вӧсна кӧрӧбын куйлӧ сӧмын ӧти гоз. Сэсся ми уже пырӧдчим тайӧ кыӧм чуки, носки. Вот, коді кысьӧ, коді ачыс оз кӧ кысьы, ньӧбисны. И тшӧтш ми асланым читательяслы та йылысь висьталім, и найӧ тшӧтш пырӧдчисны тайӧ акцияас, ваялісны. Ӧтик партия ми нин сетім, районнӧй женсовет и общественнӧй нуисны региональнӧй юкӧнӧ. Вот. Ӧні бара чукӧртам, ну, кытчӧдз эм возможность, кодлӧн эм ещӧ вурун, коді кыӧ, коді ньӧбӧ. Вот. Ми огӧ ӧтдортчӧй йӧзсьыс, ми тшӧтш ставкӧд. Сыктывдінса аньяс шуисны отсавны эз сӧмын миян салдатъяслы, но и чолӧмавны Выль воӧн Донбасслысь челядьӧс. Медым найӧ кӧть нин ичӧтик здук кежлӧ вунӧдлісны войналысь курыд кӧрсӧ. Миян аньяскӧд объявитім сэтшӧм акция «Челядьлы Новый год». Донбасса челядьлы Новый год. Кӧсъям, мед ті миянкӧд ставныд тоже присоединяйтчинныд. Чукӧртам подарокъяс, верманныд готовӧй подарокъяс, верманныд сетны деньгаӧн. Ставыс миян акцияас висьталӧма контактнӧй телефонъяс и кытчӧ позьӧ перечисляйтны. Специальнӧй военнӧй операциялӧн медводдза лунъяссянь Комиын олысьяс чукӧртӧны гуманитарнӧй отсӧг. Мӧдӧдісны нин 100 сайӧ тонна сёян-юан, шоныд кӧлуй да уна мукӧдтор. И, буракӧ, миян йӧз оз весиг мӧвпавны кольны ас войтырӧс сьӧкыд здукӧ. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Усинскса Закарвань грездын сувтӧдісны Алексей Каневлы памятник. Зон погибнитіс тавося апрельын спецоперацияӧ пырӧдчигӧн. Мамыс Светлана Минникова шуис видзны пи йывсьыс память татшӧм ногӧн. Сувтӧдны ыджыд пас сикт шӧрын. Айму вӧсна Ыджыд тышын погибнитӧм салдатъяслы монументкӧд орччӧн. Мед подвиг вӧчӧм некор эз вун. Висьталас Алёна Терентьева. Усинск дорын неыджыд Закарвань сикт, 300 морт. Унджыкыс уджалӧ вахтаын, унаӧн вӧралӧны да чери кыйӧны. А тӧвнас волӧны кӧр видзысьяс. Тані ас сикас оласног, тупкыса. Сиктӧдз воӧдчыны позьӧ сӧмын вертолётӧн. Тані быдмис Алексей Канев, збой зон. Если старший сын Максим и младший Илья, они росли спокойными. Ыджыд пиӧй Максим да ичӧтджыкыс Илья быдмисны лӧня, кывзысисны, а Алёша вӧлі быдсямаӧн, вӧлі вывті збой. Нелючкияс сыкӧд вӧліны тыр арлыдтӧдзыс. Но сэк жӧ шань вӧлі, челядь пиысь сӧмын сійӧ эз яндысь шуны: «Мам, ме тэнӧ радейта». Аслас ыджыд вок Михаиллӧн пример серти Лёша Канев муніс служитны контракт серти, оліс Мурманскын, гӧтрасис. Чужис кык ныв, Эвелина да Ульяна. Сэсся фронт. Алексейӧс ранитісны. Белгородын госпитальын сылӧн сьӧлӧм дугдіс тіпкыны. Кулӧм бӧрас наградитісны Мужество орденӧн. Гуалісны Ижмаын, кӧні сійӧ чужліс. Светлана Николаевна мамыс вӧзйис видзны Алексейлы воӧм сьӧмсӧ памятник вылӧ Закарваньын, кӧні быдмис. Все Алексея знали с детства. Алексейӧс ставныс тӧдлісны ичӧтсянь, быдтісны, велӧдісны, сиктын ставӧн ӧта-мӧдӧс тӧдам. Сы йылысь висьтавлісны сӧмын бурсӧ и ставӧн ошкисны тайӧ мӧвпсӧ. Ыджыд семьяын став тӧдчана шуӧмсӧ вӧчӧны ӧтлаын. Со и ӧні сиктса олысьяскӧд видлалісны памятниксӧ кытчӧ сувтӧдны. Сразу откликнулись. Вот ВКонтакте у нас было написано, что... Ставӧн шыӧдчисны, Контактын миян вӧлі юалӧм, кытчӧ сувтӧдны памятниксӧ. И сиктын ставныс вочавидзлісны, мыйта сьӧм ковмас, коді мыйта вермас сетны, вӧзйисны памятниклы ин. Когда мы обсуждали, вот, куда ставить памятник, это Кор видлалім, кытчӧ сувтӧдны памятниксӧ, быдӧн сиктсаяс пиысь мыйкӧ вӧзйис, и шуим клуб дорын. Алексейлӧн ёртъяс, ӧти класса велӧдчысьяс, велӧдысьяс да весиг тӧдтӧмаяс отсалісны сьӧмӧн, медым сы йылысь память колис нэмъяс кежлӧ. Войвывса ичӧт сиктын олысьяс чукӧртісны да сетісны Алексейлӧн рӧдвужлы 100 сюрс шайт. Отсаліс и Усинск карса администрация, районын татшӧмыс шоча овлӧ. Всё, что они к нам обращались, конечно, мы делали. Мый миянлысь корлісны, ми ставсӧ вӧчим, транспортӧн отсалім, му участок пасйим и восьтігас волім. Тайӧ ӧд миян герой. Йӧзыс миян отсалісны баржаӧн, техникаӧн, а сьӧмсӧ чукӧртіс семьяыс. Алексей Каневлы да спецоперацияын мукӧд погибнитӧмаяслы памятник сувтӧдісны орччӧн культура керкакӧд. Сиктлы подув пуктысь Иван Захарович Семяшкинлы сиӧм монументкӧд да Айму вӧсна Ыджыд тышса салдатъяслы обелисккӧд. Памятник вылын гижӧд: «Поклон тебе, солдат России». А енэжлань шыӧдчӧ Роберт Рождественскийлӧн «Реквиемысь» юкӧн. Первое время боль. Первойсӧ дой вӧлі, гӧгӧрвоан, мый сійӧ абу нин, а сьӧлӧм шуӧ мӧдтор. Ог куж шуны, велала ог памятник дорас, шуисны, местаыс пӧ бур. Алексей Канев сулалӧ аслас чужанінас, сы сайын паськыд Печора, синъяс водзас сикт, кӧні быдмис, кодӧс радейтліс да дась вӧлі дорйыны. Могмӧдны регион ас вӧлӧгаӧн. Татшӧм мог пуктӧ видз-му мосӧ юкӧн водзын Владимир Уйба. Республикаын примитасны матысса вит воӧ агропромышленнӧй комплекс сӧвмӧдӧм кузя туйвизь. Уджтассӧ видлалісны Юралысьлӧн администрацияын. Ӧні кабала вылын колӧ на уджавны. Мыйла, юӧртас Татьяна Супряткина. Талун ми могмӧдам асьнымӧс яйӧн 38 процент вылӧ, йӧлӧн 26, картопельӧн пӧшти 100 процент вылӧ. Вит во мысти лыдпасъяс колӧ содтыны матӧ 9 процент вылӧ. Тадзи лыддьӧны Минсельхозын. А Юралысь татшӧм лыдпасъяскӧд абу сӧглас, вывті пӧ ичӧт содтӧдыс лоас. Занижены целевые горизонты. То, что вы сказали, по мясу, это нужно обеспечить 100 процентов населения республики по молоку, по яйцу. Вы нам снижаете горизонт полёта, соответственно, мы не наберём должную высоту и скорость. Низкие горизонты, сразу говорю, что они нам не подходят. Содтыны кӧ градвыв пуктас, колӧ паськӧдны и видзанінъяс. Талун колана мында овощехранилищеыс абу, а нӧшта колӧ сӧвмӧдны переработка. Я не услышал ни по конечному продукту, по переработке в чипсы, там, не знаю, в фри, хотя это один из самых вредных продуктов, но тем не менее. Картофелехранилища современные, вот об этом ни слова. Мы для чего будем вал увеличивать? Для того, чтобы успеть продать живой картофель, это понятно. Но ведь мы же не всё продадим живым картофелем сразу. Его же надо где-то хранить и перерабатывать. Эм позянлун стрӧитны овощехранилищеяс Сыктывкарын, Луздор, Сыктыв да Княжпогост районъясын. Тайӧ видз-му овмӧс министерстволӧн вӧзйӧм. Приблизительная стоимость строительства хранилищ мы оцениваем в 200 миллионов рублей. Хозяйствующие субъекты, которые заявили строительство этих хранилищ, знают об этом. Юралысь вӧзйис топыдджыка уджавны Коми наука шӧринкӧд, мед туялысьяс отсалісны асланыс мӧвпъясӧн сӧвмӧдны войвылын видз-му юкӧн. А мый ми быдтам, колӧ кужӧмӧн инавны, ӧд войвывса продукта дзик сӧстӧм, позьӧ шуны, зарни дон. Это не просто картофель, это золотой картофель, экологически безупречно чистый. Мы не обрабатываем наши картофельные поля пестицидами для уничтожения колорадского жука. У нас его нет, слава богу, поэтому, ну, я не беру там близкое к Кирову Прилузье, а вот всё, что дальше, от Сыктывкара и дальше, это действительно картофель уникальный. Поэтому вот уникальность нужно использовать. Оз тырмыны специалистъяс, сиктын тайӧ ыджыд мытшӧд. Ышӧдӧны том йӧзӧс сідз шусяна подъёмнӧйясӧн, но и тайӧ оз тырвыйӧ отсав. Эм вӧзйӧм кыпӧдны специалистъяслы оланін. Подъёмный, это понятно, плюс. Но сегодня на тот же миллион или на два дом не построишь. А если мы предоставляем жильё, то это совершенно точно магнит. Потому что подъёмные есть и в других регионах. Это не фокус сегодня. Видз-му юкӧн сӧвмӧдан уджтас арталӧма вит во вылӧ Юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Но медым ӧні уджӧдны программасӧ, колӧ видлавны ӧткымын туйвизь выль пӧв, став ӧлӧдӧмъяс тӧд вылын кутӧмӧн. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. Вуктыл, Сосногорск, Сыктывдін — тайӧ муниципалитетъяс ӧнӧдз эз босьтны тӧв кежлӧ дасьлун йылысь паспортъяс. Документсӧ сетӧны сэк, кор дзик став коммунальнӧй объект дась уджавны кӧдзыдъяс дырйи. Сідз, Сыктывдін районын артмисны ыджыд мытшӧдъяс энергия котырлӧн. Сійӧ могмӧдӧ шоныдӧн Зеленеч сикт. Но удж йӧзалӧма газовикъяслы 14 миллионысь унджык нин. Тшӧтш мытшӧдъясын пырисны выль шонтан сезонӧ Сосногорск да Вуктыл. Тайӧ муниципалитетъяс ӧні чорыда дӧзьӧр улын. Мукӧдлаын тӧв пансьӧм тыр-бура вочаалісны. В принципе, те проблемы, которые были нами обозначены. Ми водзвыв индім мытшӧдъяс вылӧ, мый артмылӧны шонтан котыркӧд. Чайтам, мый юалӧмъясыс накӧд водзвылӧ оз лоны. Ми тулысын заводитам дасьтысьны тӧв кежлӧ нин, быд вежон паныдасьлам став коммунальнӧй овмӧс петкӧдлыськӧд. Ӧтвыв видлалам став мытшӧд, мый вермас кыптыны. Минстрой серти республикаын лӧсьӧдӧма колана мында ломтас, мед тырмис тӧв кежлӧ. Торъя нин медылі грездъясын колана запасыс эм. Ухта районса Ярега посёлокын олысьяс полӧны кольччыны гортас. Уна патераа керка вермас быд здукӧ киссьыны либӧ сотчыны, тадзи найӧ чайтӧны. Кӧть эськӧ стрӧйбасӧ неважӧн на капитальнӧя дзоньталісны и аварийнӧйӧн керкасӧ эз шуны. Мыйысь сідзкӧ олысьяс век полӧны, тайӧс тӧдмаліс Ксения Мишарина. Александра Сыроежко аслас семьякӧд олӧ то йӧз патераын, то бать-мам ордын. Ань висьталӧ, ас оланінын Ярегаын кольччыны полӧны торъя нин челядькӧд. Проводкаыс омӧль, стенъяс киссьӧмысь кутӧны сӧмын обойяс. Батарея не греет, батарея не греет уже второй год. Батареяясыс оз шонтыны мӧдӧд во нин, васӧ колӧ лэдзны шлангӧн, мед системаыс эз кынмы. Зэв уна мытшӧдыс, мый кольӧм во эз на вӧв, пола, мый йиркыс усяс. Мунісны эз сӧмын Сыроежко семья, Солдатенковъяс тшӧтш. Квартира так-то на мне, но сын прописан. Патераыс ме вылын, гижӧдӧма пиӧй, но сійӧ муніс, джоджъяс вӧйӧны, шонтӧны омӧля. Обогреватель тӧв и гожӧм уджалӧ, сы вӧсна вештысьныс колӧ ёна уна. А со Оксана Спиричева тайӧ керкасьыс патера ньӧбис неважӧн. И ӧні, висьталӧ, тышкасьӧ веськӧдлысь котыркӧд. Ар быд аньлӧн оланінын вӧлі кӧдзыд, мытшӧд венны босьтчисны сӧмын тӧв воӧм бӧрын. Они говорят, у вас сгнила труба. Найӧ шуӧны, тіян трубаыд сісьмӧма, заводитісны ремонт. И кор ме пыри гортӧ, аддзи, мый кухняын зэрӧ ставыс техника вылӧ. Мытшӧдъясыс керкаын заводитчисны некымын во сайын нин. Визувтіс вевт, эз вӧв шоныд. Лёкджык лоис таво, колян тӧвнас жугаліс кӧдзыд ва труба. Кыті розяліс, эз аддзыны. Ӧні ваыс гӧбӧчын сулалӧ, кынмӧ да жугӧдӧ керкасӧ. Нӧшта ыджыд ремонт бӧрын лоис лёкджык. Крышу поставили, крыша, видать, давит. Выль вевтыс личкӧ, стенмыс петӧ, керкаыс ветлӧдлӧ. Ухтаса Первомайскӧй улич кузя кык судтаа керка кыпӧдлісны 81-ӧд воын. Проверка серти колӧ ыджыд да бур ремонт. Дзоньнас керка пасьтала и пытшкас тшӧтш. Колана уджъяс кузя сёрнитчисны кольӧм во гожӧмын олысьяслӧн чукӧртчылігӧн. Но сӧмын ӧти котыр дась лои лӧсьӧдны вевт. Мукӧд уджъяссӧ мӧвпалӧны вӧчны 2023-ӧд воын. Карса администрацияын тшӧктісны элясьны веськыд котырлӧн лёк уджалӧм йылысь. У нас есть примеры, да. Овліс сідз, мый йӧз асьныс вӧчисны тесӧ жӧ, нуӧдісны чукӧртчывлӧм да босьтчисны пӧрадокӧ. Таво пырӧдчисны йӧзкостса бюджетӧ. Шуны керкасӧ аварийнӧйӧн олысьяс вермӧны и асьныс. Та могысь налы колӧ чукӧртчыны, аддзыны котыр, коді сьӧм вештӧм бӧрын нуӧдас колана проверка да сетас кывкӧртӧд. Тайӧс сэсся подулалас ведомствояс костса комиссиялы, сӧмын дзик пыр мӧдлаӧ оз овмӧдны. На сегодняшний день на территории МОГО «Ухта» исполняется адресная программа. Талун кежлӧ ми бӧртам олӧмӧ колана уджтас, кытчӧ пырӧны январь 12-ӧдсянь декабрь 16-ӧд воӧдз керкаяс. Уджтасыс мунӧ 19-ӧдсянь 25-ӧд воӧдз. Администрацияын пасйӧны: найӧ, кодъяс полӧны овны омӧль патераын, вермӧны шыасьны маневреннӧй фондӧ оланінла. Сӧмын вуджны сэтчӧ некод оз тэрмась, зільӧны нуӧдны ремонт, а артмӧм мытшӧдъяс йылысь мӧвпалӧны гижны веськыда Москваӧ. Ксения Мишарина, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Водзмӧстчӧмӧн олӧмӧ пӧртӧны йӧзкостса уджтасъяс Кӧрткерӧс районын. Лӧкчимдінын таво дась куим. Нӧшта на и ТОС-яслӧн эмӧсь. Ӧні олысьяслы эм кӧні шойччыны, а сиктын сӧстӧмыс контейнера площадкаяс пуктӧм бӧрын. Выль инъясті ветліс Надежда Бушенева. Асывсянь рытӧдз тані тырыс челядь, гуляйтӧны бать-мамыскӧд. Кодкӧ лысьӧм песӧ тренажёръяс вылын, кодкӧ ворсӧ площадка вылын. Раньше здесь находилось здание детского сада. Тані водзын детсад сулаліс, местаыс гӧгӧрбок куш вӧліс. Ми ставсӧ весалім, петавлім субботникъяс вылӧ и со лӧсьӧдім тайӧ площадкасӧ. Юралысьсянь тшӧтш шедӧдлісны грантъяс, став сьӧмсӧ видзисны посёлок мичмӧдӧм вылӧ. С финансами всегда у нас очень сложно, да? Сьӧмӧн миян пыр сьӧкыд, йӧзкостса бюджет юклам ӧтвылысь, и оз сӧмын администрация, а став олысьыс юксьӧны мӧвпъясӧн. Тадзи жӧ ӧтвылысь шуисны лӧсьӧдны лӧп видзан бакъяс дорса площадка. Татшӧмыс посёлокын 10. Сизимсӧ лӧсьӧдісны нин, сувтӧдісны евроконтейнеръяс. Стало, да, чище, люди довольны. Лоис ёна сӧстӧмжык, йӧзыс зэв радӧсь, мый гӧгӧрбок мича, сӧстӧм, ставыс орччӧн керкаяс дорын. Бӧръя куим воӧ посёлокын пӧртісны олӧмӧ сизим проект. Лӧсьӧдісны фронтовикъяслы мемориал, выльмӧдісны уличвывса югзьӧдӧм. Стали более активные, но хотелось бы, чтобы они были ещё активнее. Йӧзыс зэв окотапырысь пырӧдчӧны уджӧ, гӧлӧсуйтӧны. Таво уна морт петаліс субботникъяс вылӧ. Ми талы зэв радӧсь, мый йӧзыс ӧтувтчӧны мытшӧдъяс венӧмын. 42 проект, куим челядь площадка, кык спортивнӧй. Туйяс 11 миллион шайт вылӧ дзоньталӧма. Выльмӧдӧм библиотекаяс, культура керкаяс, памятникъяс. Та мында удж лои вӧчӧма таво Кӧрткерӧс районын йӧзкостса бюджет подулын. Надежда Бушенева, Виктория Палкина, Олег Юшков, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын усяс уль лым, войнас лоӧ 16, луннас 11 градус кӧдзыд. Интаын усяс уль лым, войнас 16, луннас 9 градус кӧдзыд. Усинскын тшӧтш зэрсора лымъялас, войнас 16, луннас 7 градус кӧдзыд. Печораын усяс уль лым, войнас лоӧ 21, луннас 9 градус кӧдзыд. Вуктылын войнас 31, луннас 16 градус кӧдзыд. Чилимдінын уль лымъялас, войнас 10, луннас 7 градус кӧдзыд. Ухтаын усяс уль лым, войнас 25, луннас 11 градус кӧдзыд. Косланын войнас 20, луннас 9 градус кӧдзыд. Мылдінын войнас 28, луннас 13 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын усяс уль лым, войнас 18, луннас 9 градус кӧдзыд. Абъячойын зэрсора лымъялас, войнас 12, луннас 9 градус кӧдзыд. Сыктывкарын тшӧтш усяс уль лым, войнас лоӧ 14, луннас 9 градус кӧдзыд. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь.